Ner in diaal. Yɛn Nuäär kä ŋuan. Nuäär ɛ kɛɛl. Ɛn wä kuɔny gat ciɛ mi nyal kä Nasir. Law Nuäär. Bol Ciaar. Bol Ciaar. Law Nuäär. Ba ruac kɛ duŋ Gai Kɔk. Wali bita walaya ta Jɔŋlɛ. It was not too long ago when he stood tall in front of Dinka in Bor. I̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ ala wut ja̱a̱ŋni. Pi mal banadu duk fi diet. A cɛ ruac lat. That's duŋ Riɛk Macar ba mɔc kɛ pɛk Senate. Duŋ Riɛk Macar ba mɔc kɛ pɛk walɛ. That's kalam bita Riɛk Macar. Ana Riɛk Gai Kɔk, ana benta min kalam bita Riɛk Macar. Which mean, u boktul Riɛk Macar, ba Riɛk Macar näk, or ba amal shunu, nobody know. But the worst case, today, Riɛk Macar gowi. Riɛk Macar ŋot ɛ bumɛ. But Riɛk Gai Kɔk ja duel wal. Nobody know whether he will die or he will live. Worst condition. Now ca duŋ a moc kɛ pɛk. Ɛ duŋ Riɛk Macar jɛn ca moc kɛ pɛk, or duŋ Riɛk Gai Kɔk ca moc kɛ pɛk. The question is, Dɛŋka dee wenu, Dɛŋka you try to please. When you were talking, you were talking to please Dɛŋka. Ji̱n a duel wal ta. You are a Nuer now, fully Nuer. Nɛy di cuɔ̱ɔ̱ŋ wi̱c. Nath al wagibin, nath al wagibin. Those who are behind you now, those who are beside you now in Nairobi, kɛ Nuäärä. And it was not too long ago, ci gaat näk kɛnɛ man bok nak riey nhial ruac i̱ nyeth. That you will wipe out Nuer in the name of Dinka. Ci gaat näk, ci man näk, ci duel cuath. And today, some of us, not me, ɣän Diktor Kuny, jälɛ kɛ ŋuɔ̱t Moses, ni ma ŋuɔ̱t bita Jesus. Jälɛ kɛ ŋuɔ̱t Moses, an eye for an eye. Mi näk i̱ gaatkɛ, bi näk duŋ jiäk ji̱. Some people are wishing Riek Gai Kok a quick recovery. Quick recovery to do what? To come back to Lou Nuer to kill people. Quick recovery. Those who are wishing him quick recovery, to do what? Just to come back, bä na nyɔk kɛ näk. Ɛŋa kä yɛ, those people from Nuer community that are wishing him quick recovery, do you think ruɔ life bita Riek Gai Kok is more important than life bita Lou kulu? Lanu kätɛl Lou kulu. Kätɛl Lou kulu. Arɛk Lou. He burn people alive. Kɛn duɔl päl. Kalam al kan gal yom da ma fi haja bisibu, shala begar, shala ganam, shala jidada. Cɛ tuɔɔk. And now, shamelessly, you wishing him quick recovery so he can come back to do it again. Now, when God say yes, nobody will say no. Kanɛ luäŋ kɛ daw Nuäärä, but God, God of Nuer, God of Nuer is watching. Kuoth Nuäärä jathin. Kuoth Nuäärä jatɛɛkä. He's watching. So when God say yes, nobody will say no. He will remain in hospital to think. We don't want him to die, but he will never come back to this wilaya again. Now you have time to think about Dinka. Dinka, mushruwa bita Dinka. Mushruwa bita Dinka fi Junub Sudan. Al bishilu zol isadamu ma kwanu. Ashan Dinka bas. Ashan Dinka bas. Ashan Dinka wadak 25 cent per hour. No, 25 cent a day. Lo kan de 25 cent per hour kan kwes. Lakin 25 cent a day. Jesh al mashi de kulu. Jesh al gaid shakal bi kalam Dinka de kulu. Awala ta Nuɛri kulu de 25 cent a day. 25 cent a day payment bitau. Wal jej bita Denga labis dibabir, kaki jedid, but jedid, uman gaid lab lungara fi Bilpam. Uman gaid lab lungara fi Bilpam. Dony ni kɛ fi Bilpam. SPLA weye. SPLA weye. Uman indu akil, uman indu aya tiger weye. Zol indu komsa jos bita kaki, gaid gɛr kaki kul ma yom. Indu but jedid. Talata but jedid. De jej bita Denka. U Nuɛri de ma bi nadu ma Nuɛr weu tani. Lanu lo kan fi guruj, duŋ la ka mɔc kɛ yow, then we can call them Nuɛr weu. Lakin kɛ cam jɛ bas, kɛ cam jɛ bas, nas taban sa, nas gaid akul karar bas. Thil kɛ yow. Ba kɛ cɔl kɛ yow weu kɛ, Nuɛr weu kɛ, uman ma indu guruj. Does it make sense? Dan dɛ kɛ cɔl la Nuɛr weu, ba naru man Nuɛr ba u bɛ guruj, guruj de wen? Lo kan ba uman bɛ guruj kan Denka, ba uman bɛ guruj kan de aja kwes. Lakin they don't have a salary. If you lucky, you will be paid 25 cent a day by Denka. And that 25 cent a day, ita ma balga, ita ma bishubu. De ya gai kok bas ma nisba bita walaya corruption. So those people, they should not be called Nuer weu. Kɛ cam jɛ. And now somebody is laying in a hospital. You become a Nuer, fairly Nuer, a Nuer, guar Nuer, kamar Nuer. Now you need Nuer now. But yesterday when you was strong, you was telling Denka that bi duŋ Riek Machar mɔc kɛ pɛk, u ca duŋ mɔc kɛ pɛk Nhialic. Nhialic bita Denka de zaru tala dinek bi kalam zede. So utum Nuer, this useless Nuer, wishing this man a quick recovery in English so he can come back to kill children. Bia lac, bia lac. This guy will never recover. He will remain in a hospital bed, disabled, paralyzed. He will never, ma bi cup, ma bi cup law tani. Ma bi cup law tani. Cɛ law mi nɛn kɛ waŋdɛ tani zɔlɛ. Ilɛ cup law bi TV. I cup Akoba bi TV. Akoba tɛm darɛ. I cup bi TV bi Nairobi. U lo mat, we will celebrate mot bitau. Ai zol katal yal ta Junub Sudan bi kalam Salva Kiir, bi kalam kidif. Zole, lo mot bitau ja, we will, ata lo Salva Kiir jabu kabar bitau alele. Da Salva Kiir ci liw. Ana ma ba akul ganam tani. Ana ma ba akul begar tani. Ana boktul kilib, kilib. Komsa kilib ana ba akulu. Lan de kilib yau mat. De kilib yau mat. Kilib yau mat. De ma zol. Zol boktul shab bitau de, de ma binaru zol. De binaru kilib. So zol gaid amalu al boktul lo ganam de zol kwes. Mi ci liw kä ca inɔk dɛɛl mi ji̱ rɔ mɔgɔ. Lakin Salva Kiir, anɔnɔ boktul kilib. Kilib. Kilib yau anɔnɔ ba akulu. So ai zol boktul shab bita Junub. Ram mi näk shab bita Junub. Rubuna shal, rubuna darabu, rubuna darabu. Talga bita rubuna darabu, mashi mustashfa zede, we will come here to tell God thank you. Kuoth Nhial kɛnɛ piny, thank you. We appreciate your job. Nuer al gaid fi law de, ma indu talga, ma indu silah, ma indu ay haja. Uman gaid fi aradi bitau. Uman ma mashi aradi bita Denka. De Denka yo jab fi aradi bitau. De Denka yo jab Nuer de. Denka mashi be tayarat. Denka mashi be guruj bita dola. Denka mashi be dababat bita dola. Denka mashi be ajat ta dola kulu sadamu fi law. So law ma indu guo, ite yo guo bita law, rubuna. Ite yo guo bita law. U talga ite darab wali de, ite bada ma wali ras mal bitam. Lanu wali de, de yau mashuat kebir, yau Denka gaid lizu gidam. De wu yau gaid amal mobilization le Nuer. Ashan Nuer shakal brau. Ashan Nuer shakal brau. So ite darabu. Thank you, guy. Thank you, rubuna. Shukran, shukran, rubuna. Ite boktulu, ite bamalu kef, kede god mustashfa. Ma toktulu basura. We want him to suffer. La yala darabu de. Yala gaid darabu be chemical fi lawasa de. They still suffering. Zol aregu. Jena aregu kede. Yala areg. Nuswan areg. Begar areg. Ma de gai kok de mut. Kulu kulu. Kɛn i̱ gɔr fi hospital kidɛ. Igum sabah kidɛ, dɛr akil, akil mafi, u shunu mafi, u Denka mafi, Denka yam da de SPLA wa ŋɔth, SPLA wa ŋɔth mafi asa. SPLA wa ŋɔth fadal fi Bilpam. Nuar, ca Nuar. Ita biga Nuer kalas fi mustashfa. U mafi gurush. Baad shuwaya bi taradu fi mustashfa, lan Denka ma bi jib gurush bita mustashfa. So let him stay fi hospital bed na de. Let him suffer. Rabbuna ma taktulu basura. Ma Rabbuna bitana ma taktulu zol basura. Abuse him, abuse him, abuse him, abuse him. Let him think. Let him think. Kede Nuer tani shufu Nuer gaid sadamu de. Kede Nuer tani shufu. De yɛ leny jaŋ kɛ ŋu, jaŋ de shunu, Denka de shunu? Denka biga Arab miten, al bi sadam nas fi Junub Sudan de? Denka de bi jib muk de min wen al bi sadam nas de? Denka indu shunu Nuer ma indu de? Denka indu shunu Nuer ma indu? Lo Denka der shakal ma Nuer, ma kar uman iji, kar Denka iji. Wenu naibu wali bita Denka wilaya ta Jonglei? Ma Denka kede jib wali, kede Denka jib wali fi Jonglei, yamshi shakal ma SPLA-IO. Le bi jibu Nuer, ashan isadamu Nuer muk bita Denka. To protect Denka leadership. Lakin Rabbuna fi, Rabbuna lo ja, he will never run away. Well, it is what it is. It is what it is. Riek Gai Kok, nobody know. Bi tɛk ol bi liw, lakin conditions really bad. Condition bita Riek Gai Kok fi Nairobi is really bad. Situation bitao fi Nairobi is really bad. It's not like Gai Kok 2 days ago, 4 days ago, 10 days ago, de fi Law na de ruaje la wut jaŋni. Bi duŋ Riek Machar moc kɛ pek, a ca duŋ de moc kɛ pek Rabbuna. Thank you, guys. Akoba, woo, Akoba. Akoba. Duŋ Akoba cɛ bɛc kuma. The war that was fought yesterday, kɔrɛ ca tɛɛr pan. Ji̱ kumɛ cɛ kɛ lac jiɛk. While we speaking now, SPLA-IO recapture Walgak. Ai, sila Akoba mafi. Walgak zatu, SPLA-IO mashi kede. Bɛ yɛ luek in ji̱ SPLA-IO. Bɛ yɛ luek in ji̱ SPLA-IO. When you have a momentum, when you have a momentum, keep going, don't stop. Do not allow the government to mobilize. Do not give government time to mobilize again. Now that you have the momentum, that you have the power now, that ci duŋ jiɔni moc kɛ pek, that Ulany mi ci Juba, that Riek Gai Kok gaid fi mustashfa. O zol banadu Paul Nang de, Paul Nang fi mustashfa zatu somewhere. They don't wanna talk. Lakin Paul Nang zatu fi mustashfa. Tum sha Paul Nang yom da de, gaid fi Law Nuer na batan de, bermil, de kura de. De talga ta Rabbuna. De ma jena. De ma jena. Al malian batan ta de, de ma jena. De talga bita Rabbuna. Rabbuna, Rabbuna. Wallahi. Ajam yur. Rabbuna. Rabbuna ta Junub Sudan, de Rabbuna kwes. Aktul uman kulum. Nas al buktul shab ta Junub de. Wallahi lo akui. Aktul uman kulum, ma tasibu uman. Uman gaid yom da fi Law de, batan ta zol kebir de. Darabu aywanat. Ulany mishi gaba ina de, darabu aywanat kulu. Rup, rup, darabu be BM. BM abu 12. Rum, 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 rum. Yala Matektek, Matektek da Aguang to sakara. Hey, Cherom, Cherom, SPLA weye, SPLA yedu tawil, SPLA weye, uma baadu Ulany gaid darab aywanat. Ulany gaid darab aywanat, Ulany ma gaid darab White Army, Ulany. Lakin Matektek, ma Ngong Lwal Yak de, min ma aja de, Ulany darab aywanat fi gaba inak. BM abu 12. Ulany de ba de mutfai bita BM. Darab ina de aywanat ta Law da. Rum, rum, lana akil mafi. Tile kwen, tile yow, nas jai na de mafi akil. Yala Rabbuna zatu nyi kaŋ mi ci jab aywanat. Ulany shabu de, Ulany kaja tawal fi ras texture al fiu BM abu 12. Ulany darab ina. Rum, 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 rum. Yala Matektek bi jua Ngong Lwal Yak media. Hey, hey, tɔŋ ay rom, tɔŋ ay rom, tɔŋ Nuer bi kat men. Wen ya zol. Ulany jab nas ketir de, de ma Nuer yo katal, de ma Nuer, de aywanat. Get the fuck out of here. Matektek gal, get the fuck out of here. Wallahi Junub Sudan. Yala Ulany, Paul Nang de ma jab lam de, lam da aywan. U gaid akul leben kun min ten. Paul Nang mi ca kalu tamam, mi ca kalu tamam, mi ca, yala Paul Nang gaid de. SPLA weye. SPLA weye, asa wen, Paul Nang fi mustashfa. Paul Nang bi mustashfa. Talga ta Rabuna. Kuoth Nhial kɛnɛ piny, Kuoth Nuäärä jathin. Talga. So, Olony raja Juba, Paul Nang bi mustashfa, Riek Gai Kok bi mustashfa, ci na lac. SPLA-IO ma te gif. Car kɛ moc, cua kɛ moc kɛ guäth because they will mobilize again that mistake you did before. Yam dak. I'm not challenging you. Lakin you have to change your tactic of war. Yam dak you capture Yuai. You have a momentum and support of public. You capture what? You have the momentum and public support. You capture Pajot, you have the momentum and public support. Where is SPLA, South Sudan People Defense Force? Nobody talk about them. Then you go back, and then you go back and now they cɛn mac mi dit kap, tut dee mac mi dit kap. Then you allow these people to mobilize. Olony meci Bahr el Ghazal la cɛn ji̱ bak bɛ lɛk. Do you know distance between Juba le Bahr el Ghazal to mobilize Agwelek to come to Law Nuer? Mistake. Why you allowed your enemy to mobilize? Who told you that? In military, kuc fi manifesto ta military da, kuc fi, bugulu shunu? Bugulu shunu? Military school. De munu who told you that to allow your enemy to mobilize when you have the momentum and when you have the public support? You allow them to mobilize and now you have to start over again. Mistake. Yom dak tawali tum kan bi kuc tawali, mal banadu da duk fi de kulu. Yamsuku, utum mashin Bor kede. Utum mashin Bor. Shakal lo hukuma gaw, utum kan bi shakal ma Bor, fi Bor. Fi Meding Bor. Ti kan bi sida ma hukuma fi Meding Bor. Lo hukuma gawi. Lakin lo hukuma ma gawi, hukuma kan ma gawi. Ita kan bi shil Meding Bor, tawali dababat dak, dababat bitak, u taksharat bitak, u White Army, u gang dor Kiir, u sham dor Kiir, u munu be jai. U gat shil mi nyal ke Nasir. No, no, kan di bi shil highway, highway min Meding Bor le Juba. You good. And I came here to warn you that that war is do or die. Do or die. You made a mistake. You allowed the government to mobilize. You allowed your enemy to mobilize. But now I think you learn. So now that you have yesterday, ca duŋ jiɛn moc kɛ pek yesterday, and they're running when you got Walgak, don't stop. Tawali power bita SPLA-IO kulu ma White Army da de lazim tamshi Bor, tamshi Bor, kuc fi Bor. Do not allow the government to mobilize again. Olony mafi. Paul Nang mafi. Riek Gai Kok mafi. Mafi zol inak. Mafi zol inak. Ateny bugulu munu ne Garang Ateny ala amal idai jam da de do 2 days ma gal amal idai lanu duor ce jek. Ma gal amal idai tani. You know? Just head up le SPLA-IO. If you want to succeed, do not allow your enemy to mobilize. Never. So let's talk about Akobo. But before we talk about Akobo, da fi zol dead le Nuer kulu. Now, Riek Gai Kok gal shunu? Ba duŋ Riek Machar moc kɛ pek, ca duŋ na moc kɛ pek. Dan Dak Kueth, Dak Kueth gal bä yieth kɛ Nuäär. Alɛlɛlɛ, Dak Kueth cal kake bara, cal nyin gɔk bara. Dak Kueth mi ci libis gumac gal is a politician. Ŋɔth. Politician ŋɔth. Wa Akobo ma bi sɛku. Ci Bol Brown. Yɔŋ, yɔŋ mi thil luɔt. Fi Minnesota yɛ, Minneapolis, Saint Paul. Now the national radio, Akobo de will be captured on 31st January. Ŋu ci ja̱ŋ ma thar Nuäär ci liɛl ni man yɔŋ ni. What day today? Day 13. Day 13 February. Kan Akobo kap. Ca duŋ jiɛn, ca moc kɛ pek. Kalam da ci Bol, asa ci Bol Brown, what will you say? The problem that you don't know English, you don't know Arabic, you don't know thok nas, ma fi ay haja, bas bang bang bas. Ram mi ŋo̱ŋ na ka̱ny ni bang bang bas, de kalam fara side. So today is 13, February 13, wa Akobo ma masuku. Then what about General Olony? Yom shur, yom shur. Min arba yom, anana bi wasal fi Akobo. Arba yom, anana bi wasal fi Akobo. Ŋu ci tɛt yɔŋ ni. Olony di Nuäär kui̱ci. Ram mi jäl kɛɛl kɛ Nuäär, jäl kɛɛl kɛ Mambor Dhol, jäl kɛɛl kɛ Bany Mun. Di Nuäär kui̱c. Ci jäl kɛɛl kɛ William Nyuɔn. Dhol raga ita de William Nyuɔn. Di Nuäär kui̱c. Duŋ Nuäär de la de pa, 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 kɛ dene. Asa, 4 day bita Olony, 4 day bita Olony, that Akobo will be captured. Olony zatu nafat kan bamsuku umbari. Olony mishi Juba. Aja mi jor, Olony aja mi jor. Olony aja mi jor, ga wuni jɛ luɛk jɛ. Yɛ luɛk jɛ na gol lɛ ko ya kwane shakala da Nuɛr da de. De shakala da timsa fi Gambela. Timsa fi Gambela. Nyaŋ fi Gambela de jerima kebir. Timsa fi Jab Jab fi Gambela de trouble maker. Shakala da Nuer ma gade kalamu zede. Shakala da Nuer ma gade kalamu zede. You don't talk like this to Nuer. Mi tëëkɛ ram mi ŋäc Nuer de Olony. Fi aradi da Shuluk kulu. Anɔnɔ nas barif Nuer, anɔnɔ talata bas. Talata fi aradi bita Shuluk kulu. Aradi bita Shuluk kulu, nas barif Nuer kwes. Min tɔw lɛ het. De Olony. De Lam Akol. De Doctor Okony. Ma fi zol tani. Shuluk al gaid kalam bi luga ta Nuer bas, they learn Nuer language somewhere. Uman ma gaid ma Nuer. Lam Akol de murabba bi Bentiu. Olony de murabba bi Tejak. Doctor Okony murabba fi Nasir. De yau talata Shuluk al barif Nuer. So when people talk about politics, we will know, Nuer ma ba amala haja fi siyasa. Lakin when people talk about war, war. Man, don't even make promise. Don't make promise fi shakala ta Nuer. Shakala ta Nuer ma fi promise. Ma fi promise. You do not promise nobody be shakala ta Nuer. Lanu shakala ta Nuer ma binta. Ma binta. Lanu kalam bi gulu Nuer taradu de lok je Nuer. That's cha Nuer jo chiran. Nuer taradu. That Nuer che jaw de ran, that's che robar. Ke wude dong. Jo de ye wude dong. De jerima kebir. Nuer ma bunum. Nuer ma bakul. Mara zar, mara ta Nuer yo shetan. Mara ta Nuer zar yo shetan kebir. Min ma rajil jar, jar zede. Gol, garga luak ci ŋut tuɔk. Ca nɛ jojo jaŋ. Ya ye jojo jaŋ. Au, ŋu ca thil lɔt nɛ yɛn wun Nuer. Shit! Instead, she will give water. Instead, ba raan moc kɛ piu, ɔl ca, ɔl cunu daade. Mara pa da Nuer basal bas garga luak. Ŋu ci tuɔɔk. Ca nɛ joc ja̱a̱ni. Au, wuni Nuɛr ŋu ca thil luɔt inɛ. Dan shakala bada tani. Shakala bada tani. Shakala. Barja shakala Nuɛr aw de barja shakala budun akil. Budun akil lanu mara ma bidi lo akil. Mara bidi lo akil da shunu? Kuän bita shunu? Ca yi joc ja̱a̱ŋ. It dɛr akil min mara. Sib kalam bita juɔ da de galu dɛr num ma mara. Da gɛr gɛ the fuck out of here. Di na ŋɔŋ ya na joc ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ ŋa, ja̱a̱ŋ mi thil luɔt. De joc ja̱a̱ŋ. Kalas, shakala bada tani. That's why people been warned by Doctor Lam Akol. You've been warned by Doctor Lam Akol time without number that ma ta pet mushakil da Nuer. And you've been warned by Doctor Okony. And you've been warned by Olony. So Olony de wi̱i̱ de ruëëk nyin Nuäär, that's kalam shakala de. De ma kalam easy fi beled ta Nuer, that's rajul taradu. Ita bi taradu, ita bi kun rajul kef? Ita bi taradu, ita bi kun rajul kef? De munu gal kalam de? Ile ita beji fi beta nya. Ita beji fi beta nya kɔm. Ita der akil. Ita der kus. Ita der moya. Jɛ Dɛŋka taradu ita, ita gaid fetec ajat de kulu. Kus, moya, akil, tumbak. Liɛl ni moya. Get the fuck out of here. Aja fi jor. Ɛ Nuer. It's not an easy war. Wallahi, So, ci Bul Brown. I think my brother Duŋ Akoba cɛ bec. Duŋ Akoba cɛ bec. Duŋ Akoba ɛ riɛk mi dit. Duŋ Akoba ɛ riɛk mi tɔc. Zol, ma fi zol bi wasal bi Akoba. Ma fi zol, hukuma fi Juba Akoba de, ma fi. Instead, SPLA-IO bu bamsik Bor, Bor de kulu SPLA-IO bamsiku. Wa ashan lan. Dan Mabor Dhol, Mabor Dhol jai min wen kaman, Mabor Dhol bini ki wini. Mabor Dhol jɛ kac kac. Wallahi ya, SPLA-IO ana ma deru fi Lou. SPLA-IO bamshi dok, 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 dok. Sectionism. The worst case scenario, sectionism. Division. Division. Gal ran kuma. U zol ta hukuma yo gad kalam de. Zol ta hukuma ta Denka gad kalam de. That's Riek Machar bamshi. Riek Machar bamshi. Bamshi dok. Cɛ Nuäär daak. Lakin Mabor Dhol, how many years ita ma fi fi Lou? How many years ita ma fi fi Lou? Ma indak bet fi Lou. Ita gad kalam de sila duel cala kɛl. Huh? Asa Mabor Dhol, nobody know. He's missing in action. Mabor Dhol is missing in action. Nobody know where he is. Shetetu nas. Shetetu nas. Olony wasal Juba. Riek Gai Kok fi mustashfa. Doctor Paul Nang fi mustashfa. Mabor Dhol missing in action. Jiɛ cam cor. Jiɛ cam cor. Thank you, guys. Thank you. In Malakal, let me update you about between Shuluk ma Denka fi Malakal. Kam da ke Jang tila malej. Bena Shuluk fi Malakal ma Denka tila malej. Nas gaadin zede. Talga de, dawda de wak anytime. Talga bitau mumkin kore ye wekit. Talga bitau mumkin kore ye wekit. Bena ma Denka de, ma indena salam ma Denka kulu kulu fi Malakal. Yo, aja bas. Shabab bitana, shabab bitana fi Fashoda, uman mashin kwes. Shabab bitana fi Ala Nil, fi Malakal, uman mashin kwes. Bena ma Denka ma indena salam kalis. Ma Denka de biga gila adab, buktul fi Shuluk min miten da de, Shuluk e respond. And nobody will stop us. De ma Salva Kiir, de ma Rabbuna. Denka de, we will never, Malakal de will never accommodate Shuluk ma Denka. Denka de must move out from Malakal. Ma indena kalam ma uman. Thank you, guys.